voulu, durant la conférence de Berlin, pour diriger leur pays comme des petits chefs de quartier. Too many African leaders used the Berlin Conference that divided us in order to become, more or less these little chiefs of neighborhoods in their countries. Quand un pays est attaqué, ils se disent « Ah, c'est un autre pays qui est attaqué, ce n'est pas le mien, je ne réagis pas. » And when the country is attacked, they say, well, it's not my country, so I don't care. Quand leur pays est attaqué, ils disent « Venez, venez m'aider » alors qu'ils n'étaient pas capables d'aider le voisin. And when the country is under attack, they say, please come and help me, when they weren't able to help the neighbors. Nos premiers adversaires à nous autres peuples africains, ce sont nos dirigeants africains corrompus. Our first opponents in Africa are corrupted African leaders. Je sais que c'est difficile à dire, mais nous devons le dire. And though it's difficult to say, it's something that has to be said. C'est trop facile de toujours dire que le problème, c'est l'autre, c'est l'Occident, c'est le blanc, etc. Nos dirigeants africains se comportent comme les pires ennemis de leur peuple à trop d'endroits dans ce monde. So it's very easy to point fingers and say that it's